Gideceğin aramıza şöyle Neyse biz odaya umut gitmiştik da kırmızı odalarımıza geçelim hemen daha sonra kaymaya gideceğiz. Tamam beyefendi, buyurun size odalarınızı göstereyim. İşte ne gördük bu şehirdeki herkes nerede oğlum? Olsun Uyusuz hepsi varsın tatile gitti. seni çok Ama biz de gideceğiz. Bak burada hazırlık yaptım. Bu Açacak malzemelerle sana kendime pekan arıza yapacağım lazım. şimdi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Görürsünüz şimdi ne yaptığını. Olsun varsın seni çok önüme gitmeyeler. Açacak sana arıza lazım. İşte paketim hazır. Onlar bizi otobüse almadı ama biz de Uludağ'a gideceğiz. Ayağımda görmüş olduğumuz Şöyle patenler son buraya model. batır yakınımıza. Şimdi güzel günün en güzeli sen güzelsin. Hep beraber paten yapacağız Olsun sonra Uludağ'a varsın gideceğiz. seni çok önüme gitmeyeler. Ateş çok seni bir arıza lazım. Gecelik yüzüne bakacağım.